Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina wa Habibina wa Syafiina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa ala ahlihi wa awliya wa syuhada sallallahu alaihi wasallam. Ila arwahil qubur muslimin wa muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa sallallahu alaihi Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Shalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amma ba'd. Insyaallah pada malam hari ini kita akan teruskan sesi kuliah fiqh dengan membawa kitab Kifayatul Akhyar dalam topik wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun wa sunanuhu, dan sunnah-sunnah wudu. Asyru khisalin adalah 10 perkara. Yang pertama, at-tasmiyatu adalah membaca basmalah atau bismillahirrahmanirrahim fi ibtidaihi, di dalam permulaan wudu. Apa dalilnya? Ruwiya annahu sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wada'a yadahu, meletakkan baginda yadahu kepada kedua tangannya, fi ina'in, dalam satu wadah. Wa qala, dan berkata, li ashabihi, kepada sahabat-sahabat baginda. Apa yang beliau katakan? Tawaddau, berwuduklah kamu, bismillahi, dengan menyebut asma Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahul Baihaqi, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Baihaqi. Qala an-Nawawi isnaduhu jayyidun, sanad hadis ini adalah baik, artinya boleh dijadikan rujukan. Nabi kata, wudulah kamu dengan menyebut nama Allah Ta'ala. Jadi jangan terus basuh muka, baca niat, tapi mulakan dengan baca bismillahirrahmanirrahim. Wa fil hadisi, di dalam hadis yang lain, kullu mri'in dzibalin, kullu mri'in, setiap perkara, dzibalin, yang mempunyai bal, kebaikan, la yubda'u, yang tidak dimulai, fihi, di dalam perbuatan tersebut, bismillahi, dengan menyebut nama Allah. Kita melakukan suatu perbuatan, dan perbuatan itu baik, tapi kita tidak menyebut bismillahirrahmanirrahim, segala perbuatan, masuk masjid, duduk, minum, makan, tidur, sholat, wudu, dan seterusnya, segala amal-amal kebaikan, Nabi kata, kalau tidak dimulakan dengan ucapan bismillahirrahmanirrahim, fahuwa, maka perbuatan itu ajdam, adalah ajdam. Apa ajdam ni? Ayaqta'u, adalah terputus. Terputus dipunya keberkatan. Jadi amalan itu kurang keberkatan kalau kita tidak memulakan dengan bacaan bismillahirrahmanirrahim. Walaupun amal itu berupa ibadah, mengaji Al-Quran, sedekah, berzikir, berpuasa, sholat, wudu, jika tidak dimulakan dengan baca bismillah,
bismillahirrahmanirrahim, ibadah itu kurang barokahnya, terputus. Boleh jadi maksud terputus juga adalah tidak ada pahala. Sebab kita tidak sambungkan ibadah itu dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi lafaz bismillah ini, bismillah dengan menyebut nama Allah Ar-Rahman yang Maha Pengasih Rahim, seakan-akan kita melakukan perbuatan itu untuk Allah, kerana Allah taala. Kita sambungkan perbuatan itu. Kita duduk untuk Allah kerana Allah taala, kita mengaji kerana Allah taala, kita solat kerana Allah taala, kita baca Quran kerana Allah taala, kita sedekah kerana Allah taala. Tapi apabila bismillah itu tidak diucap oleh lidah kita, maka terputus. Seolah-olah perbuatan itu bukan kerana Allah taala. Terputus, hilang pahala, hilang keberkatan. Wahia, adapun tasmiyah itu mengucapkan lafaz bismillahirrahmanirrahim di dalam wudu, sunnatun muta'aqqadatun, adalah sunnah yang sangat digalakkan, makruh kalau ditinggalkan. Wa qad qala al-Imam Al-Ahmad, dan sungguh telah berkata Imam Ahmad bin Hanbal, pengasas mazhab Hambali, apa dia kata, biwujubiha, dengan wajibnya membaca bismillah ketika wudu. Kita mazhab Syafi'i sunnah muakkad, mazhab Hambali wajib. Sebab Nabi telah menyatakan secara nyata tadi dengan sahabat-sahabatnya, tawaddau bismillah. Kalau kamu berwudu, cakap bismillahirrahmanirrahim, jelas dia punya arahan. Maka Imam Ahmad bin Hanbal mentafsirkan hadis itu dengan mengatakan wajib. Falau nasiyaha, maka andainya kita lupa membaca basmalah fi ibtida'il wudu'i, di permulaan wudu, macam mana tuan-tuan? Tiba-tiba kita nak cepat, mungkin berjemaah, imam pun dah rakaat yang pertama, kita nak cepat ambil wudu, lupa baca bismillahirrahmanirrahim. Tiba-tiba masa basuh tangan kita baru ingat. Maka kalau kita lupa membaca bismillah masa di mula-mula tu, ata biha, maka datangkanlah biha dengan bismillah itu, mata zakarha, bila mana kita mengingatinya. Kalau tuan-tuan ingat lupa baca bismillah ketika basuh tangan, terus baca bismillahirrahmanirrahim. Ketika kita ingat baca bismillah itu ketika basuh rambut, terus baca bismillah masa itu. Bila je kita ingat, terus baca, supaya tidak hilang akhlak tadi itu, tidak hilang pahala, tidak hilang keberkatan ibadah yang kita lakukan. Semana tuan-tuan pahala boleh hilang? Pahala ni boleh hilang dalam amal ibadah seorang manusia kalau kita melakukan sebab terpaksa. Kita solat hari-hari, ngaji hari-hari, zikir, tapi kalau terpaksa kita buat, maka hilanglah pahala itu. Berpuasa terpaksa, zakat terpaksa, solat terpaksa, sebab Allah wajibkan. Cuba Allah bagi pilihan. Wahai penduduk Tasikesuma, solatlah maghrib kalau kamu nak, kalau tak nak pun tak. Agak ramai tak kita solat. Jadi kalau amal ibadah kita lakukan dengan terpaksa, memang tidak akan dapat pahala. Dah, untuk menghilangkan keterpaksaan tersebut, bahawa kita solat ini, wudu ini bukan terpaksa, satu-satunya cara adalah masa mula-mula tu kita baca bismillahirrahmanirrahim. Jadi ketika kita cakap bismillahirrahmanirrahim, saya berwudu dengan nama Allah Ta'ala, saya minum kerana Allah Ta'ala, saya mendengar pula kerana Allah Ta'ala, jadi ikhlas. Jadi bismillah itu membezakan antara orang yang terpaksa dan orang yang ikhlas. Orang yang baca bismillahirrahmanirrahim dalam setiap amal perbuatan dia ikhlas dan untuk ibadah. Kalau tidak, terlupa atau sebab sengaja kita melupakan, seolah-olah amal ibadah jadi terpaksa. Allah suruh kita buat, terpaksa. Jadi tok terputus. Kama fi tasmiyatit ta'ami, seperti mana dalam membaca bismillah ketika makan.
Tuan-tuan, ketika kita makan ataupun makan, sebab makan ni biasa kita ambil masa 2-3 minit, sama dengan ambil wudu. Sunnah juga ketika baca bismillahirrahmanirrahim. Maka kalau ketika kita lupa baca bismillah di awal makan, bila mana kita tengah-tengah makan itu kita ingat, terus kita baca bismillahirrahmanirrahim. Nasi kita tinggal separuh, kita baru ingat, lupalah tadi baca bismillah. Terus kita baca bismillah. Sama dengan kes wudu tadi. Supaya apa? Supaya makanan itu jadi keberkatan kepada badan kita. Supaya wudu itu menjadi amal ibadah kepada kita. Bukan sebab terpaksa. Siapa yang solat kena wudu dulu, bukan seperti itu. Tapi yang kita niat untuk ibadah. Ikhlaskan Allah Subhanahu wa taala. Walau tarakaha amdan falyushra'u tadarakuha. Seandainya meninggalkan baca bismillah amdan secara sengaja, fahal yushra'u, adakah disyariatkan tadarakaha untuk menyusulinya? Kalau sengaja tuan-tuan tinggal, adakah kita perlu membaca juga? Ambil wudu, kita tahu, kita ingat basmalah itu memang sunnah kita sebut, tapi sengaja kita tak baca. Adakah perlu tak kita masa di pertengahan tu baca bismillah dulu? Fihi khilafun, di dalam perkara ini khilafun, ada perbezaan pendapat. Warrajihu, adapun pendapat yang kuat di dalam mazhab Imam Syafi'i, na'am, iya, kena ikuti juga. Walaupun kita sengaja meninggalkan baca bismillah. Masa di awal ambil wudu. Masa basuh tangan, basuh rambut atau telinga, bacalah bismillahirrahmanirrahim. Menunjukkan tuan-tuan bahawa pentingnya membaca bismillah ini di setiap awal wudu kita. Ini sunnah yang pertama. Kemudian sunnah yang kedua, waslul kaffaini, dan membasuh kedua telapak tangan qabla idkhalihima al-ina'a, sebelum memasukkan keduanya al-ina'a ke wadah tempat air. Dulu tuan-tuan, air ini tidak sama dengan kita hari ini. Kalau kita sekarang ada air banyak. Dulu tuh zaman Nabi, zaman sahabat, zaman tabi'in, zaman tabi'in, zaman ulama-ulama zaman dulu tuh air itu tidak banyak sekarang. Jadi orang berwudu menggunakan air yang sedikit itu biasa. Wudu di dalam baldi itu perkara biasa. Air itu sedikit. Ghuslul kaffaini qabla ghuslul wajis, membasuh kedua telapak tangan sebelum membasuh muka. Walahuma ahwalun, dan bagi membasuh kedua telapak tangan ini ahwalun, beberapa keadaan. Ahaduha, yang pertama, ayyatayaqqana najasatahuma, maka yakin bahawa kedua tangan itu najis. Kita yakin bahawa tangan ini najis, terkena tai cicak contohnya tuan-tuan. Maka kalau ada baldi misalnya, ada air kat situ, kita nak wudu di dalam tu, maka hukumnya adalah haram memasukkan tangan kita ke dalam baldi itu. Sebab li'annahu yufsidul ma'a, kerana dengan memasukkan tangan ke dalam baldi yang ada air itu, yufsidul ma'a, boleh merosakkan kesucian air. Air yang suci boleh jadi najis sebab kita masukkan tangan kita yang ada najis. Kalau kita betul-betul yakin bahawa tangan kita memang ada najis. Sebab air dalam baldi itu kita nak ambil wudu, nak gunakan untuk wudu. Al-halatus tsaniyatu, keadaan yang kedua, ayyashukka fi najasitima, kita ragu tentang najisnya kedua tangan. Kita tidak yakin, tapi ragu. Nak kata tidak najis pun tidak ada bukti. Nak kata najis pun ragu. Kaman nama, seperti orang yang tidur wala yadri, dan tidak mengetahui aina batat yadahu, di manakah bermalam kedua telapak tangannya. Tuan-tuan, kalau kita tidur pada malam hari, kita tidak tahu tangan kita ni bergerak ke mana.
ke kanan, ke bawah, ke atas, mungkin pegang kemaluan kita, mungkin pegang dubur kita bahagian belakang, kita tidak tahu. Kalau tidur dengan anak kita, mungkin kita pegang dubur anak kita. Boleh jadi tuan-tuan, sebab kita tidak sedar. Boleh kita letak atas bantal atau biasa saja. Boleh jadi ketika kita tidur ada tai cicak jatuh ke tangan kita. Atau mungkin tidak jatuh cicak. Jadi kita tidak tahu aina batat yadahu, kita tidak tahu di mana tangan kita bergerak pada malam itu. Kena najis ataupun tidak. Fahada, nah ini situasi orang yang ragu terhadap kenajisan tangan itu. Sebab dia tidak tahu. Fahada, maka ini yukrohu, maka dimakruhkan lahu baginya aidan pula ghamasa kafai, menenggelamkan kedua telapak tangan itu fil ina'i, ke dalam wadah. Makruh hukumnya. Sebab takut terkena najis. Takut. Tapi tidak status yakin. Kalau yakin haram. Kalau ragu makruh. Qabla ghaslihima, sebelum membasuh kedua telapak tangan itu salasan 3 kali. Jadi yang baik adalah kalau kita ragu tangan kita ini najis ataupun tidak, basuh dulu 3 kali. Baru masukkan ke dalam baldi yang ada air banyak tersebut. Itu cara kaidah. Jangan terus masukkan. Sebab kita tidak tahu tangan kita ini najis ataupun tidak. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, karena sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan, orang tidur ni separuh daripada orang mati. Kalau kita nak tahu orang mati, ni baru kita hari raya kan, Idul Fitri. Biasanya tradisi kita ni masa raya atau sebelum raya kita datang ziarah ke kubur ahli keluarga, atau mungkin rakan, jiran atau guru-guru kita. Dan kita tidak tahu bagaimana keadaan mereka di dalam sana. Imam Al-Ghazali mengatakan, kalau kamu nak tahu macam mana orang mati di dalam tu, lihat orang tidur. Tapi tidak sama 100%. Dia hanya sama 50% saja. Orang tidur itu 50% sama dengan orang yang meninggal. Dia tidak sedar, tetapi boleh merasakan. Tuan-tuan, kalau mimpi mendapat hadiah, diberikan hadiah oleh bos kita dapat kenikmatan, kita senang. Ataupun kita sedang mimpi makan-makan McDonald dan seterusnya, kita pun dapat kenikmatan, suka. Maka kita dapat merasakan dalam mimpi itu. Kenikmatan itu kita dapat merasakan. Begitupun pula sebaliknya, kalau kita dikejar anjing di hutan, kemudian kita lari sampai penat, kita pun boleh merasakan mimpi itu. Itulah yang terjadi kepada orang kubur, tuan-tuan. Kenikmatan dan kesengsaraan boleh dirasakan oleh mereka. Tapi tidak sama 100%. Cuma hanya nak menggambarkan itulah keadaan orang yang meninggal. Di dalam Al-Quran dinyatakan orang yang tidur, Allah cabut dia punya roh. Ketika pagi hari, Allah pulangkan dia punya roh itu. Karena itu tuan-tuan, kita masa bangun tidur, apa doa yang kita baca? Alhamdulillahilladzi ahyana. Segala puji bagi Allah, ahyana, yang telah menghidupkan kami. Ba'dama amatana, setelah kamu ya Allah mematikan kami. Jadi masa tidur itu kita mati, tapi Allah pulangkan nyawa kita balik itu, kita hidup balik. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da amatana wa ilaihi nusyur, dan kepada Allah lah kami akan kembali. Tetapi tuan-tuan, ada nyawa tu yang Allah tak pulangkan balik. Itu sebabnya ada beberapa kes orang tidur malam hari, pagi hari itu memang tak bangun-bangun. Sebab Allah tak pulangkan dia punya nyawa. Ini sebut di dalam Al-Quran. Maka itu penting kita ni ketika tidur. Ketika kita tidur tu, Nabi pesan supaya kita ambil wudu dulu. Ambil wudu dulu. Solat Isya dulu. Baca
al-mulk dulu, baca 3 kul dulu. Sebab kita tidak tahu besok pagi ni Allah pulangkan balik tak nyawa kita yang Allah ambil malam. Tapi insyaAllah kalau kita ikut yang apa Nabi cakap ni, wuduk dulu, baca 3 kul dulu, baca al-mulk dulu, tidur, andaikan Allah cabut tiap pulangkan nyawa kita, insyaAllah kita akan meninggal di dalam keadaan yang baik. Coba tonton, kita boleh bayangkan, kita sholat isya, bangun, tidur malam, kita tidak sholat isya, tidak ada wudhu, tidak berzikir, tiba-tiba Allah tak pulangkan di kemudian nyawa kita. Tiba-tiba kita terkejut, semalam saya baru ada kat bilik, sekarang kenapa saya ada kat sini? Inilah yang terjadi kepada orang yang tidak bersedia menghadapi maut. Alhaakumut takasur, mereka berlumba-lumba mencari harta, memperbanyak harta, memperbanyak anak, hatta zurtumul maqabir, sehingga mereka masuk di dalam kubur. Masuk dalam kubur baru tersedar, oh saya sekarang dah berada di dalam kubur. Karena itu tuan-tuan, ketika kita tidur memang ruh kita tidak ada. Sebab Allah ambil. Dan ruh itu di dalam konsep Islam itu adalah pusat daripada manusia, bukan akal. Kalau di barat, pusat kehidupan itu adalah akal. Di mana dia berakal, dia hidup. Dialah manusia. Kalau akal hilang, bukan manusia lagi. Di mana dia boleh berfikir, itulah dia manusia. Tapi di dalam Islam, di mana dia ada ruh, itulah manusia. Dengan ruhlah kita boleh bercakap, dengan ruhlah kita boleh berfikir, dengan ruhlah kita boleh melihat, mendengar, berjalan, makan, minum, duduk, berdiri, ruh, semua ruh. Jadi kalau ruh ni tidak ada, maka badan ni tidak berfungsi. Jadi ketika pada malam hari itu Allah cabut ruh kita ketika kita tidur, tidak dapat berfungsi segala ni, daripada atas sampai bawah. Mata tidak boleh melihat, tangan tidak boleh memukul, kaki tidak boleh berjalan, otak tidak boleh berfikir, sebab ruh itu adalah pusat daripada kehidupan manusia. Karena itu pada malam hari kita tidak tahu tangan kita ni berada di mana. Kita boleh katakan bilik kita sudah bersih, suci, tapi boleh jadi tak ada tai cicak datang. Boleh jadi tangan kita sentuh kepada kemaluan kita, kemaluan isteri kita, kemaluan dubur anak kita. Tidak tahu. Karena Nabi SAW bersabda, "Idza qama ahadukum min naumi", apabila kamu telah bangun salah seorang kamu min naumi, daripada tidurnya, apa Nabi kata, "Falyaghsil yadahi", maka basuhlah kedua tangannya, qabla ayyudkhilahuma, sebelum memasukkannya fil ina'i, dalam wadah 3 kali. Kenapa? Fa innahu, karena sesungguhnya dia la yadri, tidak mengetahui, aina batat yadahu, di manakah bermalam yadahu, kedua tangan tersebut. Tidak tahu. Kalau tahu tuan-tuan, kalau ada yang tahu, semalam saya tidur dan saya tahu di mana tangan saya berada, itu sudah pasti bukan manusia. Itu sudah pasti mungkin Nabi atau Rasul. Sebab Nabi ini tidur pun dia berzikir. Nah kita ni bukan berzikir, bermimpi. Lena. Tidak mungkin. Tidak mungkin ada orang tidur tahu di mana tangan dia berada. Karena itu Nabi kata, kalau kamu bangun, basuh kedua tangan tersebut. Wa fi riwayatin, dalam satu riwayat, fala yaghmis, maka jangan masukkan, tenggelamkan, yadahi, kedua tangannya, fil ina'i, di dalam wadah, qabla ayyaghsilahuma, sebelum membasuhnya 3 kali. Wa hadza, ini adalah mazhab Imam Syafi'i wa Malik, wa dhahaba ba'dul ulama, dan berpendapat sebagian ulama, ila wujubi ghuslihima, wajibnya membasuh kedua telapak tangan, qabla idkhalihima fil ina'i, sebelum memasukkan kedua tangan itu fil ina'i, di dalam wadah.
indal istaiqadha ketika bangun minan naumi daripada tidur li zahirin nahyi karena adanya larangan tersebut. Ada yang kata wajib tanda. Tapi dalam mazhab Imam Syafi'i, Imam Malik hukumnya sunnah. Walam yufarriq baina naumil laili wan nahari dan tidak ada perbedaan di antara tidur malam ataupun siang. Siang ataupun malam kita tidak tahu di mana tangan kita berada. Ketika kita bangun, basuhlah tangan kita sebelum kita masukkan ke dalam baldi yang ada air untuk digunakan untuk berwudu. Wa dhahaba al-Imam Ahmad dan berpendapat Imam Ahmad ila wujubi dzalika wajibnya membasuh kedua telapak tangan itu min naumil laili daripada tidur malam sahaja. Imam Ahmad bin Hanbal kata tidur malam saja yang kena basuh tangan. Dunan nahari bukan tidur siang. Sebab apa? Nabi kata jelas menyatakan aina batat yadahu, di mana tangan kita bermalam. Jadi malam itu bermalam lah, bukan bersiang. Wal mabid mabid yakunu bil lail dunan nahar. Mabid itu artinya malam bukan siang. Itu kata tuan-tuan, mabid di orang yang berhaji, mabid di Musdalifah, mabid di Arafah. Maksudnya bermalam di Musdalifah, bermalam di Arafah. Mabid itu artinya bermalam. Jadi yang sunnah, yang wajib menurut Imam Ahmad bin Hanbal, ini Imam Ahmad bin Hanbal, malam saja, siang tidak. Tapi dalam mazhab Imam Syafi'i, siang ataupun malam, orang yang tidur sebelum ambil air wudu basuh dulu kedua tangan tersebut. Al-halatu tsalitsatu, keadaan yang ketiga. Kalau pertama yang tadi adalah kita yakin bahwa tangan kita najis. Keadaan yang kedua kita ragu tangan kita najis. Maka keadaan yang ketiga ayyatayaqqana taharatahuma, kita yakin bahwa kedua tangan kita suci. Fahadza, maka adapun ini la yukrahu, adalah tidak dimakruhkan. Lahu, baginya ghamsu kaffaihi, membasuh atau menenggelamkan kedua tangannya fil ina'i, di dalam wadah, qabla ghaslima, sebelum membasuhnya, walakin yustahabu, akan tetapi disunahkan. Kalau yakin bahwa kedua telapak tangan kita betul-betul suci, maka kita boleh memasukkan ke dalam balti tersebut. Sunnah yang ketiga wal matmadatu, dan berkumur-kumur, wal intisyaku wal istinsyaku, dan menghirup air. 4 dan 5. Li fi'lihi sallallahu alaihi wasallam, karena sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena perbuatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maksudnya mengikut satu hadis daripada riwayat Umar bin Khattab. Kata silam, Nabi berwudu itu, Umar bin Khattab atau Utsman bin Affan, Nabi berwudu itu menghirup air. Menghirup air dalam mulut dan menghirup di dalam hidung. Dan itu disunahkan kita mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala al-Imam Ahmad, dan berkata Imam Ahmad bin Hanbal, bi wujubiha, dengan kewajiban dia. Imam Ahmad kata wajib, sama dengan basuh tangan tadi. Basuh tangan tadi itu wajib, berkumur-kumur pun wajib, menghirup air pun wajib. Tapi Imam Syafi'i tidak. Wa hujjatus Syafi'i, dan berhujjah Imam Syafi'i kalau sallallahu alaihi wasallam kepada Nabi, sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ashrun, 10 perkara minas sunnati, daripada sunnah berwudu, wa adda minha, dan diantaranya adalah al-matmadatu wal intisyaku, adalah berkumur-kumur dan menghirup air. Jadi jelas hadis ini Nabi mengatakan menghirup air dan berkumur-kumur adalah sunnah, bukan wajib. Macam mana kita nak tahu cara berkumur-kumur dan menghirup air tersebut? Thumma aslu sunnati yahsulu bi isolil ma ilal afami wal anfi sawa'un adarahu amlah. Yang penting tuan-tuan, yahsulu, sampai isolil ma'i, air tertu dari dalam mulut, wal anfi, dan hidung. Yang penting masuk di dalam mulut dah dikira sunnah.
Kita masukkan air saja dalam mulut, itu dah dikira sunnah, dah dapat pahala. Kita masukkan air ke dalam hidung saja, itu dah dikira sunnah. Sawa'un adarahu amla, sama ada kita nak memusingkan air itu ataupun tidak. Biasa kita masuk air sebelum wudu, kita pusing kan? Itu kan? Apa namanya itu? Kita pusing air itu di dalam mulut kita. Kita pusing ataupun tidak, tetap dapat pahala. Yang penting air itu berada di dalam. Sama ada air di dalam hidung untuk kita nak sedut ataupun tidak, dapat pahala, sunnah. Yang penting ada air di dalam hidung, yang penting ada air di dalam mulut. Wa hadza huwa ar-rajihu, inilah pendapat yang paling kuat di dalam mazhab Imam Syafi'i. Lakin nass Syafi'i ala idarati fil fami, lakin akan tetapi nass telah mengisyaratkan Imam Syafi'i ala idaratihi, di dalam memusingkan air itu fil fami, di dalam mulut. Ini Imam Syafi'i. Tapi mazhab Imam Syafi'i, tuan-tuan, Imam Syafi'i ini pengikut-pengikutnya sangat banyak sekali. Syafi'i, Imam Syafi'i, Syafi'i ini pengikut mazhab Syafi'i. Syafi'iyah mengatakan, ulama-ulama pengikut Imam Syafi'i mengatakan air itu tidak perlu dipusing, yang penting masuk di dalam mulut itu dikira dapat pahala. Tapi Imam Syafi'i sendiri mengatakan kalau boleh dipusing air itu di dalam mulut. Mungkin tujuan dia supaya dapat membersihkan kotoran-kotoran di dalam mulut seperti makanan, celah-celah di dalam gigi dan seterusnya. Wa taqdimul matmadati, dan mendahulukan berkumur-kumur alal istinsyaki, daripada menghirup air. Kumur dulu baru menghirup air. Syartun, sebagai syarat, fi tahsilis sunnati, di dalam menghasilkan sunnah, alal roji, pada pendapat yang kuat. Mendahulukan kumur-kumur daripada menghirup air ke hidung dapat pahala. Berkumur-kumur sendiri dapat pahala, menghirup air dapat pahala. Jadi banyak, tuan-tuan. Dalam satu amal perbuatan itu banyak pahala boleh kita dapat. Far'un, cabang, yustahabbu, disunnahkan al-mubalaghatu, mubalaghah ini nanti saya beritahu. Fil mutmadati, di dalam berkumur-kumur, wal istinsyaki, dan menghirup air, li ghairi shaimi, di selain orang yang berpuasa. Disunahkan mubalaghah dalam menghirup, dalam berkumur-kumur dan menghirup air ke hidung bagi orang yang tidak berpuasa. Mubalaghah ini apa, tuan-tuan? Maksudnya mubalaghah ini dikuatkan. Jadi maksudnya kalau kita hirup air tu, kita kumur-kumur tu, pusing air tu sekuat-kuatnya di dalam mulut tu, itu mubalaghah. Pusing kuat-kuat atau banyak kali pusing. Itu maksudnya mubalaghah. Sunnah kita buat begitu. Bukan sekali pusing baru kita buang. Sebab kita biasa kumur-kumur air mentah, bukan air basah. Jadi nak telan pun kita mungkin rasa risau, takut tidak bersih. Maka kita kadang telan sekejap atau kita buang. Ini tidak, mubalaghah. Kita pusing banyak-banyak air itu sampai betul-betul nampak mulut kita bersih, dan gigi kotoran di dalam itu, celah-celah makanan dan seterusnya boleh bersih juga. Karena salah satu syariat kenapa kita perlu menghirup berkumur-kumur adalah supaya mulut kita itu tidak berbau. Dengan cara mubalaghah inilah maka mulut kita dapat dibersihkan. Begitupun dengan istinsyak, menghirup air ke hidung. Kebiasaan kita hirup air sampai sini je, tuan-tuan. Kita hirup air sampai sini, lepas tu kita buang balik. Mubalaghah ni sunnah, sampai sini kalau perlu, tuan-tuan. Hirup air, tekan kuat-kuat. Gitu, sampai sini, kotak. Itu mubalaghah, sunnah. Menghirup air ke hidung sunnah. Mubalaghah sampai ke hidung itu sunnah lagi. Sunnah, pahala yang berlainan. Kecuali orang yang
berpuasa. Orang yang berpuasa cukup di sini saja. Hirup air jangan terlalu tinggi sampai kotak, takut air itu masuk ke dalam badan pula. Sebab kita punya rongga nih bersambung. Macam tadi hari ini kita puasa Senin, mungkin tuan-tuan ada puasa hari Senin atau puasa Syawal. Kita berpuasa, hirup air masa wudu cukup di sini saja. Tapi orang yang tidak berpuasa kalau boleh sampai di sini. Hirup kuat. Dan ada kajian tuan-tuan, ada seorang profesor di Mesir menulis manfaat kesehatan wudu. Dikatakan bahwa di dalam wudu itu daripada awal sampai habis ada 28 penyakit yang boleh kita sembuhkan. Satu di antaranya adalah penyakit stroke. Macam mana kita nak hilangkan penyakit stroke? Ataupun kita nak cegah penyakit stroke? Antaranya adalah menghirup air ketika berwudu dalam-dalam sampai ke otak. Kajian itu. InsyaAllah kalau kita amalkan sekurang-kurangnya 5 kali sehari. Belum kita surat-surat yang lain. Ambil air sampai terasa macam pening sikit. Kalau orang yang tak biasa yang pening mula-mula. Tapi kalau tuan-tuan dah biasa hirup air sampai ke otak ni, insyaAllah tak terasa. Baru kita akan dapat manfaat kesehatan tadi itu. Wa amma shaimu, adapun orang yang berpuasa, fakilah maka dikatakan yuhramu, diharamkan. Orang berpuasa tidak boleh sebab tadi itulah air takut masuk ke dalam badan kita. Wakila, dan dikatakan yukrahu, dimakruhkan. Wakila, dan dikatakan ada banyak pendapat, tarkuha mustahabun, meninggalkan itu, mubalaghah itu, mustahabun adalah disunnahkan. Inilah 4 perkara sunnah wudu daripada 10 sunnah-sunnah yang lain. InsyaAllah 6 yang lain kita akan sambung pada perjumpaan akan datang. Jadi itu saja yang saya boleh kongsikan yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang tidak ada satu soalan, mungkin satu dulu, satu saja sebelum saya tutup majelis pada malam ini. Tidak ada ya, itu saja. Kalau tidak ada, mudah-mudahan yang bermanfaat, yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang tidak baik daripada diri saya sendiri. Ihdinas siratal mustaqim, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.